Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 18 tarík Januari 2026. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé ICJ r kuthor fáisala decór buddí. Rohingya koumor fiçóre buddí sola ICJ kuthor fáisala. Moge, auzubillahi minash shaitanir rajim. Bormaye fúnadde mozin. Bormaye fúnadde mozin, Bormaye hoitó saádde, añára demarcation loi goijjí de, ó age ziín hoil, yíaiyó ín hoódde hotá. Leikká hotá de tállawa. ARSA ye sodor bodor goijjé, dec loféladde tálla, añára demarcation loi goijjí de. Mani zaga saf goijjí de, éilla zaga saf goijjí mani maincóre mani mari félaiye hotá ar. Yíanor mani ICJ ttú beci, beci bura ainné. Zaga saf goijjí de. Yían añárar dec, añáráttu sóola foribó, bagi ókkolóre di no fari. Yíanor fiçottí e hotá yíanoré thikaibólla bóliyore, demarcation loi goijjé de hoódde, hotá yíanoré thikaibólla bóli guñça dec báñgi diyé de. Só guñça dec báñgi diyé de. Ehón ICJ kuthor fáisalar uore Rohingya koumor duk cúk. Zodi se kuthé Rohingyar uzu zodi thani hoó no forer, borabor insáf goijjé de óile udda asé de manúic ziín decót asé, ínor hálot 12ta bazibó, 12:30 bazibó. Manúic ziín asé, hínor uore beci bura hálot óit fare. Kuth, kéyal goijjó, kuth ziyán international kuth ók, ya national kuth ók, decór freedomor kuth ók, ze kuth ók, kuth maincór fiçór uore no aiyé, manúicoré no osé. Kéyal gora foribó. Kuthé maincóre no osé. Tuñí fiça hái zaiba ga gottí, tuñí duk fai zaiba ga gottí. Baden zaiyóre yían moijjé baiccé hoódde cis yían kuthor uore uçíbo de. Aine? Te moroya cúñ. Ei hísabor uore, kuthor uore mora ziyatar fáisala uçér dóile fore zaiyóre, tuñí moijjó dóile moroya cúñ, fiça háiyo dóile fiça hoiya cúñ, fiça hoiya céc. Ei hísabor uore ehón Bormar prostuti eddúr foijjonto de, no buzóm, kuthé fáisala ki goré no goré aikká fudda di félait fare Mogoré. Kiyá iín Mogoré diyé de Bormaye. Mogoré diyé de, age hoóilam lal kutta cíyalor bái, kutta zodi lal óile han uá uá no foré. Lal aiccá mikká óile cíyalor dóil. Mani sega héndilla lage. Te Mog Borma dormo ek dhoilla, dunizone ezzonor dormo loiyóre soledde. To bekkín but fuzoiyar fathi. To en hoile ítara ye nize baze sistem penti gori banaiyóre, ítara ye nize baze dizain goriyóre Mogore yián diyé de. Ei hísabor uore aikkafor manúic ókkol, aikkafor dizain goi fare, bolke, bolke. Dizain goi fare. Ene dizain goi fare, Cokpuru yó dizain goi fare. To Mogore hono te sitemen di félaibo de hotá héndilla no ya. Mani Bormaye uottí uri uri marat táibo. Bormaye uottí uri uri marat táibo. Endilla maribo de eriya. Marile te nizor decór bútore, 1 gonthar bútore beggún mari félai farer. Lekin no marer. Marile beggún mari félai farer, bolke no marer. No marer kiyá? Hóde kuthor fáisala hoikká zai yián saá foré. Kuthor fáisala zodi Rohingyar uore aiyé dóile, toi elaka yián tohón Bormar átot nai. Bormar átot nai de óile abbar ya Mogor loi cúru gora foribo 10, 20, 30 bosór. Etodin óite óite abbar zaiyóre Bormaye átot goríbo. Dhola dholir mazé táibo. Mor zeddúr buz, etolla aikká fudda zaitgói fare. Aikká fudda zaitgói fare. Toh ki gora za? Ki gora za? Rohingya koum ókkol aikka fudda zaigói fare, Cokpur fudda zaigói fare, aikka zaile goi musolman aró beci duk faibo. Toh Cokpur yó zaigói fare, Cokpur hoódde ges mes uçédde ziín, tel fel faik taik ziín tin asé iín eriya, iín ó zaigói fare. Toh ki óit fare? Koum te beci dukkót. Fattirkilla, Mamrar, zeçé musolman elaka ókkol asé, rasta hañsattú dockani gór duare, zobin óile zobine di féla foribó, gór óile góre di féla foribó. Saiyó, gór óile góre di féla foribó, dockani dure bútore zaiyóre táigoi faribá de, Mogor elan am fam. Mogor elan yián am fam. Dockani rasta hañsattú eri di féla foribó. Toh dockani eri di féla foribó, Mogor uggúa simen ken saiyé, yián tuli félai faredde óile, Mogor simen kenor bútore ekkán ciz asé, Moge tait gorí raikké dé mui zeddúr buzómor. Moge asé dé tuáñra héçe ziín asó, iínoré beggúnoré rifuzi banaibó. Moge rifuzi banaibó. Ítara Israilor dór goríyoré zaga yíanoré kobza goríbo. Tuáñrar fuzzí aindóre, ó, iín giya óiye morotfuain óiye dé óile Mog biya gorai dibo, maiyafuain óiye dé óile musolman biya gorai dibo. Héinla gorí sistem banar ítara. Tuáñraré rifuzi banaibó. Muúmikká simen ken héndilla. Toh ki óit fare? Ki gorí faror? Zaga diyan Bormare, Bormaye Mogore dibo diyan 90 fisod. Beca diya di félaiye, tura mura yián raikké dé hañsainnattú goríyoré, kouthor faisala ki aiyé yián saibólla bóliyoré raikké dé. Toh maridde mori zargói dé, kissú manúic moribó, enten hoiyóre ikká tikká goríyoré zaibógói dé héndilla ari. Ki óit fare? Asé dé manúic óde rifuzi banai félaibó. Manúic híine duk faibó dé hían tuáñrattú bordac aibó né, yíano só. Manúic híinde bema duk faibó. Yá duk fadde híinde ocár hotá. Rifuzi banaibó, bandit bóribó, híntu loi loi estemal goríbo, nimai tulibó. Rohingya asé dé híinoré. Toh ki óit fare? Ki goríbo? Sobsete behétor, kouthor faisalattu baró nizor faisala monzur gorón mor kiyale yían buzir. Mui nizor faisala óile añí yían loiyum diya. Añí yían goijjum de, yían añár hókumot solibo diya. Éilla kissú goró, aijjó thaim asé. Aijjó thaim asé. Dec, decóittaye no manile sorkare sóli no fare. Dec, decóittaye no manile sorkare sóli no fare. Sorkare keén sóli no fare hoddé óile, sorkar kontrol goijjá de óile héndilla no fare de. Zodi se uncontrol ói giyé de óile ar no fare. Maramari dhoóñr ói zagói. Iín hodún Mog hoóde, iín hodún sorkar no, iín Bormaye dizain banaiyóre di giyói de. Tuáñra yíanor uore hoddé ankarib. Kuthor faisala lla entezar, kuthor faisala fore, kuthor faisala zonor fore, noóile 4-5 mac táibo, 2026or akeri mata óite óite, kuthor faisala zodi bezuit óiye, en hoódde óile, 2026or akeri mata óite óite, yá noóile 8-9 mac óite óite, aikká boi eri di félai, Coppur eri di félai. Ene uotte hawar uore bombari gorí gorí tura tura táibo, baki ere. Kiyá? Uitará Borma ókkole 70 bosór banai di giyói Mogore. Yá ítara zindi bosór banaibó de Rohingyare. Kucíc goró zani faribólla buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.